de l'homme de la préhistoire à l'humanité d'aujourd'hui et de demain. Partout sur notre terre, nous sommes tous ensemble un très ancien peuple. Ce ne sont pas nos ancêtres qui nous ont légué cette terre, mais nos enfants qui nous la prêtent. Alors, nous devons prendre soin de sa pureté et de sa beauté, parce que c'est notre bien le plus précieux. Les gens de mon peuple disent qu'il ne faut pas attendre que le dernier arbre soit abattu ou que la dernière rivière ait été empoisonnée pour se rendre compte que l'argent ne peut pas nous nourrir, que notre terre est suffisante pour tous et que nous n'avons pas d'autres réserves. Maintenant, je vous souhaite à tous un beau chemin sur notre terre.